Kita Walu Nateng Dirah. Nyai Walu Nateng Dirah. Ya, ten kita Sekara Maguna sampun murah ane kenadén to. Né, Gusti Patih tan Sekara Maguna suda nyén nawang kenadén né. Yan maring ngrasang Sruti Budal Lunga. Yén ané ngoyong di alis nyén to sing madolén, Sruti Putih nyén ngoyong. Yan maring selatan rata Ongkara Sungsang aran. Lo yan di selah alis nyén, Ongkara Sungsang nyén to aran. Yan maring kuata Sang Hyang Sarbanaya, Ongkara Geni kang aran. Yan ané di jumah nyén to Sang Hyang Sarbanaya, Ongkara Geni. Don tangis dengan diu. Liman nyén repot madan, dutung tangis. Jaran guyang ring tengah tengah. Jaran guyang di liman nyén tengah wan. Ngawanya Ki Bangkung Buta maring susu karwongon. Pengawan nyén sing ada lén madan, Ki Bangkung Buta ditu, bengoyong menyonyon nyén kedua. Ya, pada kau dasar udah mati. Mapan nyai lebihan pulih dadi manusa. Mangke tandang ratu yaya kita Sekara Maguna. Wipraya mucut guna kepatihan. Né, Gusti Patih tan Sekara Maguna lakar nyabut ing jiwa pramanan né. Wow. Inggih, Gusti. Ayo kita luluh bener. Dut, balik, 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 bekasi ini, Dut. Gal, gal, Dut, gal, Dut. Askara Maguna nunggulang bayu sada. Pasang aji sing. Saksana. Wah! Ayo, jadi dia, Gusti. Wah! Apa dadi sing dalam kesampun banjar Wisma dulu tidak? Ngomong kita mawas-mawas malu nanti. Ayo, nggih, Gusti, mangkin titiang jagi mawas-was. Alon-alon, Gusti. Gusti Patih. Walu Nateng Dirah sampun. Mangkin rerah-rerah, Gusti. Ah, ayo, Gusti.